Eskola Ensinu Sekundáriu Jerál Finantil sei presiza tan sala de aula, tanba sala ne'ebé daudaun ne'e iha seidauk sufisiente. Informasaun ne'e hato'o husi Diretór Ensinu Sekundáriu Jerál Finantil, Aniceto Berlelo, ba jornalista Timor Post iha nia knaar fatin, Aimutin, Dili. Nia hateten, eskola Finantil daudaun ne'e iha sala de aula hamutuk 26, maibé ida-ne'e seidauk sufisiente, tuir regra husi Ministériu Edukasaun nian, tanba estudante barak liu, nune'e sei presiza tan sala de aula kuaze 15. Planu ne'ebé mak iha, bele mai realiza atu halo lalais. Ami-nia eskola ne'ebé mak agora daudaun ne'e, la'ós falta, la'ós eskola la la'o, la eskola la'o, mas sala de aulas maka sei menus. Tanba ne'e mak presiza atu halo, karik halo mós, husi dezeñu ministériu nian. Halo andár, tanba espasu iha Finantil rasik, kalau atu loke tan espasu la iha, entaun dezeñu ne'ebé mós Ministériu Edukasaun halo, ne'e ha'u hanoin ne'e sei halo andár. Iha ne'e, agora daudaun ne'e ami iha sala iha 22 salas. Tanba ne'e ita presiza tan sala ne'e atu kompletu ne'e, ita presiza tan sala kuaze 10 resin ida hanesan ne'e tan, ne'e. Para hodi bele alunus ne'e mai labele. Tanba iha ne'e, dala ruma alunus sira tuur iha kada sala ne'e tuir regras edukasaun, kada sala tenke tau ema 45 de'it. Mas dala ruma ita-nia eskola públika, eskola governu nian, kuandu povu ida-ne'e mai rejistu, ita labele dehan, labele. Ita tenke tama. I dala ruma, iha eskola ami la simu ona, dala ruma sira tenke halai ba iha Ministériu Edukasaun Munisípiu Dili, ho hato'o sira-nia situasaun ne'ebé mak iha. Edukasaun sempre atende ida-ne'e. Entaun, ninia obstákulu ne'e ba ona iha sala. No tuir planu, Ministériu Edukasaun sei halo andár iha eskola Finantil, no daudaun ne'e iha ona faze dezeñu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.